Okey, yang keenamnya, korban lebih baik daripada sedekah. Ini perkara yang keenam, hikmah dikatakan yang dapat kita ambil pengajaran daripada korban ini. Kenapa dikatakan korban lebih baik daripada sedekah? Sedangkan sedekah itu adalah satu pemberian kita, kan? Kalau kita ada, misal kita lah, kalau kita bawa uang RM100 misalnya, di jalan ada orang minta sedekah, kita bagi dia. Ada orang sebagian tu kalau dia yakin tu betul kan, dia ada uang RM100 tu, orang minta sedekah dia bagi. Dan selepas itu nanti ada pula orang bagi dia uang. Ini orang yang betul-betul yakin lah. Tapi macam kita ni, termasuk saya lah kan, kadang-kadang kita tidak punya keyakinan yang mantap, ya. Bila kita tidak punya keyakinan yang mantap, kalau kita ada uang pun, kadang-kadang orang minta sedekah, kita fikir 2-3 kali, aku punya duit sekat ini, berapa aku mau bagi? Tapi macam mana sekalipun, setiap apa yang kita keluarkan itu Allah Ta'ala tidak sia-siakan kita. Kita baca dalam surah Al-An'am, ya. Sebelum saya ceritakan terus tentang korban lebih baik daripada sedekah ini, dalam surah Al-An'am di mana Allah Ta'ala nyatakan setiap satu amalan yang kita buat Allah Ta'ala akan gandakan dengan 10 kali ganda. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Man jaa'a bil hasanati falahu asyru amsalihha. Man jaa'a bil hasanah, barang siapa yang mendatangkan atau melakukan satu perkara kebaikan atau hasanah atau melakukan kebaikan, falahu asyru amsalihha, maka Allah Ta'ala nyatakan dia akan diberikan 10 ganjaran seumpama yang telah dia buat tadi ini. Kalau dia bersedekah RM10, Allah Ta'ala akan gandakan dengan RM100. Cuma kadang-kadang ini satu adalah, ya, satu cerita yang cerita ini tidak boleh kita jadikan sebagai panduan. Kalau kita ingat Ibrahim Pindik dalam cerita Alibaba Bujang Lapuk, apabila dia punya duit sudah habis semua, dia banyak hutang ini, dia jumpa sama bos pinjam, dia pinjam buah dadu. Jadi bos dia kata, kau boleh main hanya 3 kali, tidak boleh lebih daripada itu. Lalu dia cakap begini, macam-macam lah. Siapa tikam RM1, saya akan bagi RM10, kan? Begitulah sampai beribu-ribu dia kata tu. Sudah habis 3 kali, dia pun balik. Ya. Jadi ini sebagai cerita, ya. Apabila ditanya oleh kawan, kenapa kau buat 3 kali saja? Kawan tengok semua buat tu 2-2 saja. Ya. Dia kasih sembunyi. Ada yang sampai 6, 4 apa semua tu memang ada, tapi dia hanya kalau dia lontarkannya hanya 2-2 saja. Lalu dia katakan kepada kawan tadi ini, kalau aku buat lebih, kepala aku akan pecah, dia kata. Jadi kenapa, ya? Bila kita balik pada perkara ini, inilah satu penipuan, kan? Tapi kita maknanya apa yang saya cerita pada malam ini sebagai satu peringatan pada kita, biar bila mana kita buat sedekah ataupun apa juga amalan yang kita buat hari ini, kita mengharapkan keberkatan, kerahmatan dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan seperti yang dikatakan tadi, satu kebajikan kita buat Allah Ta'ala akan gandakan dan 10 kali ganda. Walau kita tidak terima di dunia ni. Kadang-kadang ini ujian Allah Ta'ala. Allah Ta'ala uji kita. Bila kita sudah keluarkan, kita berkeringat apa semua kan, dengan tenaga kita dan pemikiran kita, dengan macam-macam lah. Tapi Allah Ta'ala akan uji kita. Aku akan uji orang ini setakat mana, sejauh mana dia punya keyakinan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila dia yakin, Allah Ta'ala akan bagi, tapi mungkin dengan masa lama ataupun masa yang sedikit, yang singkat. Karena Allah Ta'ala sudah nyatakan dalam Quran, Innallah la yukhliful mi'ad. Allah Ta'ala tidak memungkiri janji-janjinya. Okey, kita sambung balik. Yang dikatakan korban lebih baik daripada sedekah ini. Ada sahabat Rasulullah SAW yang bertanya tentang kemuliaan korban dibandingkan amalan lainnya. Ternyata korban lebih baik daripada amalan apapun. Apapun amalan lain, korban terlebih baik yang dinyatakan oleh Rasulullah SAW. Namun korban hanya boleh dilakukan pada waktu yang tepat. Korban ini, maknanya kita penyembelihan korban itu hanya dilakukan pada 4 hari yang kita pahamlah. Sudah pun berlalu, ya. 10 Zulhijjah, 11, 12 dan 13. 4 hari ini saja.
Maka oleh karena itu dah dikatakan dia hanya dilakukan pada waktu-waktu yang tertentu. Selepas ataupun sebelum daripada, kalau kita fahamlah, orang tanya saya, Ustaz, bolehkah saya sembelih kurban sebelum solat hari raya? Pergi awal tu sembelih kurban tu. Sepahaman saya kata sembelihan kurban ini hendaklah dilakukan setelah kita melaksanakan solat sunat Aidil Adha. Sebelum kita sunaikan solat itu, korban itu tidak jadi korban, dia cuma jadi penyembelihan biasa saja. Dan akan berakhirnya penyembelihan itu pada 13 Zulhijjah sebelum waktu asar. Bila mana kita buat penyembelihan daripada waktu zuhur sampai waktu asar. Bila mana kita sembelih tadi, tengah-tengah kita lapah, ya, daging apa semua kulit-kulit itu, masuklah waktu asar. Korban itu dikira. Nah, dikira masih korban itu. Tapi kalau kita sembelih itu selepas dia tunaikan solat asar pada 13 Zulhijjah itu, dia sudah tidak lagi dikira korban. Hal ini sesuai dengan sahih fikih sunnah yang diriwayatkan oleh Ibnu Qayyim, yang artinya penyembelihan haiwan kurban lebih afdal jika dibandingkan dengan sedekah. Namun sebaiknya ini dilakukan pada masa yang sebaiknya untuk mendapat redha daripada Allah SWT. Maksud dari ini masa yang memang diarah kita buat kurban dirilah. Kalau bukan pada waktu dia, bukan pada masa dia tidak dikira kurban. Sebab itulah kenapa dikatakan korban itu lebih baik daripada sedekah, sebab dia hanya pada hari-hari tertentu saja. Kalau kita biasa, kita katakan kalau macam kita buat akikah kan, ada juga masa korban baru-baru ini, ada orang tanya saya, Ustaz, kami mau buat akikah juga, boleh? Saya kata boleh, kalau akikah disamakan dengan korban boleh. Cuma jangan korban itu nanti kita buat di bulan yang lain, bukan pada 4 hari ini. Memang korban itu tidak diterima lah. Tapi kalau satu ekor, maknanya 4 orang niat untuk korban dan 3 lagi untuk akikah. Maknanya si penyembelih tadi dia akan menyatakan dia sembelihkan haiwan ini adalah niat untuk korban dan juga akikah pada nama-nama yang tersebut, ya, karena Allah Subhanahu Wa Taala. Oke, itu yang ke-6. Dikatakan korban itu lebih baik daripada sedekah.